Parangrang jamita Minggu Parhobason Paska na paduahon taon B. Panjahao parjolo sian 1 Musa bindu 22 ayat 1 tu 2, ayat 9a, ayat 10 sahat tu 13, ayat 15 sahat tu 18. Panjahao paduahon surat Apostel Paulus tu halak Rom bindu 8 ayat 31 sahat tu 32. Barita na uli sian Markus bindu 9 ayat 2 sahat tu 10. Panjahao parjolo sian 1 Musa patuduhon songon dia haunduhon haporseaon ni si Abraham maradophon Debata. Dipangido Debata do asa dipelehon si Abraham anakna si Ishak tu Debata sandiri. Nang pe ndang diboto si Abraham boasa songon i suruan ni Debata tu ibana. Alai tung mansai unduk do si Abraham tu Debata. Tung mansai arga do haunduhon ni si Abraham di Debata. Sasintongna ai sada unjungan do i sian Debata tu si Abraham. Sintak ni dia do bagas ni haporseaon ni si Abraham. Haunduhon ni si Abraham i nunga sada na gok di Debata mamereng songon dia haporseaonna. Ai gabe disundati Debata do suruanna i, jala dipadiri ibana do dorbia sada panggantina. Tu halak na marhaporseaon, ndang hea marisuang haunduhon maradophon Debata. Tu tongtong do dipasupasu Debata ruasna molo sai tongtong unduk tu ibana. Didok Apostel Paulus do marhite sosososona tu halak Rom, ai tung mansai balga situtu do holong ni roha ni Debata maradophon hita jolma. Nang pe jotjot jolma i ndang patuduhon balosna angka na denggan. Holong ni Debata na tung patar, i ma dilehon Debata do Anakna holan humongkop haluaon ni hita jolma. Sasintongna, holong na sian Debata ingkon tubu jala marurat di bagasan hadirion ni na mangihuthon Kristus. Holong na sian Debata sasintongna ingkon mambahen tubu haporseaon na bagas, panghirimon na tang, jala haposan laho mangalehon panindangion tu portibi on. Marhite holong na sian Debata, ndang na be mabiar angka jolma mangadopi angka pangunjunan. Barita na uli di Minggu Parhobason Paska na paduahon on pabaritahon taringot na muba bohi ni Jesus di Dolok Tabor. Tolu sian sisean ni Jesus, i ma si Petrus, Johannes dohot si Jakobus, gabe sitindangi uju i. Gok hamuliaon na sung badia do Jesus, didongani si Musa dohot si Elia do Jesus. Asing na patuduhon hamuliaon ni Jesus, barita na uli di ari Minggu Parhobason Paska na paduahon on naeng patuduhon songon dia do haporseaon ni sisean ni Jesus na tolu i. Di tingki na manindangi hamuliaon ni Jesus, tung mansai dihirim Jesus do asa tarida haunduhon dohot hasetiaon di bagasan hadirion ni sisean ni Jesus di na laho mandompakkon Jerusalem. Haunduhon dohot hasetiaon ni Jesus i ma gabe sada na ringkot di Jesus di tingki di Dolok Tabor i. Tarlinsir do sisean ni Jesus na tolu tu hasonangan, nang pe huhut marangkup biar. Ai gabe manggunjal do hasonangan di angka sisean ala ni angka na masa i. Di bagasan na so binoto nasida, gabe disangkapi sisean i do mardondon tua di inganan i, marhite na mangido tu Jesus pajongjongkon tolu undungundung. Ndang diantusi si Petrus aha na nidokna i. Lapatanna, dihirim si Petrus do hasonangan dung ditindangi nasida hamuliaon ni Jesus. marsangkap do si Petrus laho maniop Jesus, Musa dohot si Elia marhite na pajongjongkon tolu undungundung. Haporseaon na togu dohot haunduhon mangihuthon Jesus sahat tu Jerusalem dohot tu Golgota, palanpalan mulai songon na henggar jala melos. Sasintongna aha na masa na di dolok Tabor i? Na tarida hamuliaon ni Jesus i. Ndang na gabe sahat tu pangkataion ni Jesus na ingkon marsitaonon Anak ni jolma i. On do na maol dipeop angka sisean i. Ala ni i do angka sisean i pe ndang tarjalona taringot angka sitaonon na naeng bongot tu Jesus sandiri. Sada turpuk na boi sipabagasbagason marhite angka panjahaon na tolu on, i ma unduk jala tongtong ihot di haporseaon. Nunga marhaporseaon hita jolma maradophon Debata. Nunga porsea tu Jesus Kristus Anakna. Haunduhon dohot haihoton di haporseaon i ma na gabe sada na so boi pinjil sian parngoluan hita na mangihuthon Jesus. Di bagasan na marhaporseai Jesus, sai tongtong do adong angka ambatambat pangunjunan na boi mambahen haunduhon dohot haihoton ni haporseaon gabe henggar. Hasonangan portibi manang zona aman, parngoluan haportibion na tabo, boi do mangait hita halak siihuthon Jesus gabe idaida manang leleng di hasonangan i. Pangkorhonna gabe ndang unduk be tu Debata, ndang olo be mangihuthon hata ni Jesus. I ma na ingkon parsidohot manuhuk silang jala ingkon mansoadahon diri. Sai anggiat ma hita lam togu, lam jonok tu Debata, jala lam masihol mangihuthon poda ni Jesus, tung sura pe godang angka pangunjunan di bilukbiluk ni parngoluanta. Tuhan ma na mamasumasu. Amen.